Krakshal horni damchuku tama jorabo dolai hangor SK para village committee by khobjak boitomani kamini khoroksa umor jakrazuk mung dishu hamrupini umor 66 samung shitra tangai ro buwei potharoi totora rawei kelaka hanai kha opatimung umfuru umor jakrazuk bishu hamrupini ni sajala agortolawa thangjak bahamja kaisa center ro maimui shongna thangu hanai shawiman kha phiaba amsani lukoroni bakhakte shawiman kha umor jakrazukni ganti dogarok bebak sebaisa khnoi bo koita dikirogo amde he gotnangkha angje nungmani gotnangkai 9ta samai nota 9ta honni ase botam rokhai chai tongja bo mekthang phalai chai tong ge miya rogo mukthang ro phala thangde debo thangja pon ala miya dogala bo jaga rogo mukthang ro phal rawat dogana rawat bagano bo deli dam de mukthang deli phalo fungo mukthang la ya sari mukthang phalo acha bini omoro bosurong khna 65 rong nai beri singkha nang ka asa bini nukhung no koijena rok tong boro bahamda kaisa masala kaisa kai bini busuk kaitham asa miyaw hngke je bini nukhung je tongnai ro biang thangja bini bahamda hngkai dirojab thangja ka bini sentara hngkai je jiten hngkai busala hngkai phas derana agotol thangja pho godna to horo singung ke bo to sentaro ngosi thanga nang ke bo miya tam phaliya da miya phalia ba bahamja phalia ta phungo sopayo ta phungo sopayo gem no khungo miya kaisa pan karibini miya no khungo sala kaisa pan karibo acha bati roke bathal ja khana abo no nukjak de abole nukjak ya kathai sinu bojo kathai acha kathai bati roke nukhan ro kathai mal de logon ja khanu khata thapa gantuwa tambai bono batharka noro nukmani je ojaga phai nukphai tam rok khanu wan chuka bin gana rogo darok no renu darole bin gana le kore latha simisi nukla latha kotoma latha baide bui bathak nani wan chunna ro je nungman mote ke latha bothi gana ba obaini bui bathak nani wan soda acha bini kuno walai mung borok bai sulai monok tor tong walai male kuno jaga taga roni bagai bepar rogi ko wan chung walai monok bi bai tor tong bini jaga to oro simya bin jaga ayang ba bin jaga tong sabai walai male nung ya bana formal ma ya walai male kaise bai walai maro korina bini mungke boiso hamro bini mu bokami boidamani para ni nok bai bini nok ke besoro sa ai nok ni saka bin basuk jana ba ne ring ka ke khur khna khnawo acha ngke miya je gotna asu kotomangi dongoi norok asuk boto chiri khna chom bonang ke norok khna kuno khorang rok khna jag ro datong khorang le ekdom sabda khalai khna jaya khna jaya na noro emne nogon dong miya sala le au gotana photo to tong kri samiya kintu ang mai jagoi mobile nai tongmani jiten dara ni hingka kai ori hingka phai stain bolte bini tam klai bini ama takokda sumoni wansung mule tamo aja takthini bukhukjuk bini kebo wala man kese kereng hai ke ba kuno thuring bodol politics ba ke aba herko to aba hale kre khine abonni ni tam klai ana ankara je bakra je je miya thipuru gotna wo norok glai biang thangja angkai ani ayang diuri jabo chendar thangjang ani chendar ayang miya thangya ka chuga miya phungo gari tilan thangka angkai khana phaina ko khana boisuba duty paye khana phaina ko gai horo je nong barok phun ka ja horo atan tan phai paye gai amala tiga angkai ha tamu thu hatirok da sa ni chum phaje phaiga din bokor ko tui mamang cha badani tali butor ka ni phun ka cha ru bufa asu kai gari ro hona no ki honi noita dosto baji tamu ke ching achu hasal ma gari bara se thang phai cha ta garo na ho ngai se hata na mumya phai mali ya ta phung ka gari maya ayang pon kandanpur thangnai lanjora himai phai cha oroni gari kandanpur gari phai cha gari manik ke sai phai lai chiu teke se ko ke miya nin chila ke bor thangja ago tola le batilang kam khairo na thang botam kam ro khai bongke es que para esto se no te llaro sago
busuman dino phaila phane do norong no gari tu bugo engkai do phadi dar ke mia je got nang puru kaisa pano norok bo nungbo kre nin chala bo kre nin chala mia Agartala thangmani angge bo Agartala thaimani ya gulo ni ne amano nin nekra jona am dekhe no ani akar jona haiki gantio ayang thapa dige ke bokor bong ayang dukalam dige ke yakung bong hine ana phun khai cha rong ayang sungon ka tam phaji ro sai thui na tamo na sai chung ro ta thui engkai ta tarabora thaja bokor bo tok thaja ni sao angge tabu jemon nini chala no khai tabu khai ni chala khai bor thangja ani chala no thana rok tirang da hino tabu bo era sino bono bo tharo hine engke bo thana to kono সম্ভব ya bo bose jarai tono jungno bo buri ani bekara juk jarai tono tamro khachari bo khai mui kise phalo engke bo supply sarung mani 5000 mano gang angkha ongana badi santaro khejri chogo ang 5000 mano bekara juk khai bisu ham dupini bisa hamlu acha agi nin chala bai nini ama bekra jiro kono wala jagya kono wala jagya nin chala ni mongke jiten dupini Jadi wansung mulu tamu bahaya. Ani wansung mungkin banyak kalau yang ini bekas orang agi nini boti mana ono jaya.